dreymdi illa. Ég sá álft á þakinu mínu. Nú held ég að álftin sé nú yðurstóttur. Hard melting in motor. Hard mér skildi kápa. Egi leina annan konar mann. Fara til útlanda og hitta fólk. Fara á brott með Víkingó. Við erum hingað komin til að færa saman tvær sálir. Í skúra yfir hún. Kann ég máls ofski, hvernig mæra við, konung manna, kon, hann bara Ef ég fæ ekki Helgu, þá fær þú hana heldur ekki.